Tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, pada video kali ini saya ingin berbagi tips bagaimana caranya untuk membuat efek dari audio mixer ini agar suara kita efeknya lebih panjang, suara kita lebih renyah, lebih krenyes-krenyes gimana gitu. Nah, untuk yang sekarang ini masih tanpa efek. Tes 1. Sebenarnya efek dari standarnya, bawaannya bisa kita coba di sini. Tes 1. Ya, begitu. Itu standar efeknya. Tes 1. Nah, ini sebenarnya sudah lumayan bagus, tapi kita bisa membuat efeknya itu lebih bagus lagi. Gimana caranya? Langsung saja kita praktekkan dan simak terus video ini sampai selesai. Kita hanya membutuhkan jack Akai. Nah, ini jack Akai. Akai itu Akai ya. Nah, syarat pertamanya adalah yaitu mixer ini harus punya aux out. Ini harus punya ini agar nanti kita bisa mengirimkan efek yang kita olah, kita kembalikan lagi ke input mixer ini. Dan efeknya ini yang saya pakai adalah efek yang dari 60 sampai 69, yaitu efek karaoke. Sebenarnya untuk semua efek ini bisa kita tambahkan. Yang pertama, kita gainnya matikan dulu yang ini. Kita akan pakai channel 4. Nah, ini channel 4. Saya pakai channel 4. Sekarang kita mau atur. Nah, ini untuk pertama kita turunkan semua. Nah, ini height mid low nya kita taruh di jam 12. Terus gainnya kita matikan terlebih dahulu. Aux-nya, ini aux-nya kita matikan juga. Terus ini aux-nya juga kita matikan juga yang ini. Kita matikan dulu. Baru kita atur satu persatu. Ini auxen ini nanti yang akan mengirimkan aux dari sini ke inputan channel 4. Pertama kita buka dulu sedikit untuk volume volume channel 4-nya. Tes 1. Oke. Belum begitu pengaruh. Tes 1. Cis 1. Oke, kita atur pelan-pelan. Tes 1. Tes 1. Sudah mulai terdengar efeknya. Tes 1. Oke, cis 1. Ini height-nya kita naikkan. Coba kita full. Berasa banget. Cis. Sudah mau hampir feedback. Cis 1. Ini suaranya sangat renyah sekali. Padahal kita tidak mengatur equalizernya. Equalizernya semuanya posisinya normal di 0 dB. Coba
1, 2, 3. Nah ini auxnya ini padahal belum kita buka ya. Cis 1. Wah, itu efeknya. Oke, coba kita tambahin lagi di efek low-nya. Tes 1. Jadi efeknya itu lebih panjang. Oke. Jadi efeknya itu lebih panjang. Kalau kita buka perlahan dikit-dikit, cis 1. Iya. Dengan kita mengirimkan aux out ke input channelnya mixer ini, dia akan memperpanjang efeknya, jadi efeknya akan lebih terasa lagi. Dan menurut saya dengan efek yang lebih panjang ini, suara yang tadinya standar jadi agak lebih merdu ya. Oke, 1, 2, 3 tes 1. Ya mungkin seperti itu. Coba kita di mic-nya. Tes 1. Oke. Sangat berasa sekali nih. Nah, untuk membedakan kita menggunakan efek auxen atau enggak ya, kita bisa mute langsung. Tes 1. Nah, ini standar suara kita dengan efek channelnya aja, tanpa melakukan sandbacknya suara kita. Jadi efeknya itu hanya efek dari program di numpads sama pengaturan high mid low di sini. Nah itu. Jadi efeknya hanya sebatas ini. Tapi kalau kita pakai aux out, kita hidupkan. Tes 1. Wah, seperti itu jadinya. Jadi efeknya itu lebih panjang. Ini sangat berguna bagi kita kalau kita mau atur sound kita buat misal kayak tilawah gitu. Ini suara qori atau Korea itu akan berasa sangat merdu sekali nanti di telinga kita. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, padahal suara saya sangat standar untuk baca tilawah, tapi di sini saya berasa sangat pede sekali. Coba kita pakai di program Echo 40-49. Coba tes 1. Oh. Echo-nya lebih panjang, jadi tapi tidak ada gemanya. Coba di hold. Tes 1. Oke. Tes 1. Oh, itulah perbedaannya. Kalau kita matikan auxennya, jadi kayaknya efeknya terlalu pendek gitu. Kalau ini panjang. Tes 1. Coba di room 10 sama. Tes 1. Tes 1. Wah, berasa sekali. Coba kita matikan. Tes 1. Wah. Hanya sebatas ini efeknya. Nah, dengan kita melakukan teknik seperti ini, itu akan lebih memperindah suara kita atau suara audiens, suara vokalis akan sangat merdu sekali nanti dengan fitur yang disediakan oleh mixer, audio mixer ini. Oh ya teman-teman, audio mixer ini adalah audio mixer asli CR6000. Jadi
dengan harga yang sangat terjangkau, itu kita mempunyai fasilitas untuk recording atau live performance. Ini sangat bagus sekali. Tes 1. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Oke, seperti itu. Coba naikkan lagi efeknya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. Masya Allah.